Munini wa mutongoria wa bururi William Ruto ni arutite mukana kuri atongoria aria magikorwo makirekereria miario ingicungira ngui, akiuga ucio ni undu mategukorwo magitikiria ona hanini. Kila mwanachama wa Jubilee ambaye anatafuta kura kwa Jubilee, hatutaki fujo, hatutaki vita. Ruto oigete ati atongoria magiriru ni kunyitana na kuhunjia thayu makiria mahinda-ini maya twerekeire ihinda-ini ria kampeini, akiuga ati gucungira ngui toyo njira ya mundu gutherema kiuteti. Violence is not a political tool to get anybody anywhere in this century. We want everybody to stick to the language that brings all communities and all Kenyans together. Ruto arekereirie miario ino kanitha-ini umwe mwena wa Elgeyo Marakwet kuria kumagaritio ni ajumbe a kiama kia Jubilee aria magathiriire kiama kiao na kuga ati matire na undu ungituma merire gukorwo kiama-ini kiu. Atu wanatengeneza super alliance. The interest of that super alliance ni kutafuta tu mtu mmoja aende aketi kwa kiti. But already within Jubilee coalition, we are self-contained super alliance of leaders who are capable of sitting down and planning the country, Your Excellency, without fighting for power of this person or the other person. Kuge na kuo mutongoria wa CORD Raila Odinga ni athiete na mbere kumenereria mungu uria urenjwo ndemu-ini ya Itare, akiuga ni ugucungiriria hathara nene makiri icigo-ini iria ciamukagira mai kuma ndemu-ini iyo. Wanafanya mradi ambayo itakuja kudhuru eneo yote hapa chini, na ndio sababu ni jukumu ya kupinga na kusema simamisha, tuzungumze, tuone hali ambayo hii italeta madhara. Raila oigete ati thirikari ya tene ya Mwai wa Kibaki yambiriirie mibango ya wenji ucio wa mai ari ta njira ya kuhurana na wagi wa mai icigo-ini itiganite, ona gutuika wabatie gukinyanirio thutha wa uthuthuria mukinyaniru gutabanio gutigirira gutiri undu ukahutia maria maturigiceirie. Mimi nilisema sisi tulisema tunafanya mpango ya maji katika taifa letu, lakini mambo ya kuchimba bwawa mpaka ifanyiwe utafiti ya kutosha ijulikane kama itadhuru au itadhuru. Raila arekereirie miario ino ari mwena wa Borabu mathiko-ini ma mutumia wa uria wari mubunge wa West Mugirango Benson Kegoro. Maina wa Wairegi, Inooro TV.